Yn y wers yma, ni am symud ymlaen o scratch a ni am edrych ar HTML a CSS. A byddai'n rhoi cyflwyniad i chi'r ddwy iaith yma dros y gwersi nesaf. Nawr, ni am ddechrau gyda HTML. Mae HTML yn sefyll am Hypertext Markup Language a ni am edrych arno fe ar y sgrin fan hyn. Ni am ddefnyddio rhaglen o'r enw Trinket. Allwch chi gopio'r cod sydd ar y sgrin a fydde hefyd yn disgrifiad y fideo. Os ych chi'n clicio arno fe, byddwch chi'n agor yr un prosiect a sydd o fi fan hyn ar y sgrin. Felly y cod ar y chwith yw y cod HTML. Mae'n defnyddio tags trwy'r holl cod. A beth ych chi'n gweld ar yr ochr dde yw beth mae hyn yn creu. Felly beth fydd yn ymddangos ar dudalen y we. Nawr mae hwn yn eitha llai gweledol na scratch, ond dyma beth mae nifer o dudalennau gwe wedi cael i adeiladu arno. Fyddwch chi'n gweld y tags gwahanol, chi'n gweld er enghraifft y by o gwmpas y rhedeg, a byddwch chi'n sylwi ar y dudalen gwe bod y rhedeg mewn bold, felly mae by yn sefyll am bold. A wedyn i gyda reidio fy meic, a mae hwnna'n neud yn italic. Nawr, os ych chi'n gwneud camgymeriad yn ystod yr ymarfer yma, allwch chi wastad mynd i'r ddewislen ar y top ar y chwith a gwasgu reset. Felly ni am ychwanegu llinell arall i'r cod. Allwch chi weld yn cael i ychwanegu fan hyn. Felly fi am roi pryd mae'n mhenblwydd, felly mae'n mis Ebrill. Felly fi wedi teipo y llinell ychwanegol gan ddefnyddio tag P, sef paragraff ar gychwyn a diwedd y llinell. A wedyn fi'n rhoi mis Ebrill mewn bold, felly fi'n rhoi'r tag B o'i flaenau. Nawr, mae'n hynod o bwysig bod y tag yn cael ei gau. Felly newch chi weld gyda esiampl yma pan dwi'n rhoi llinell o dan fy mhenblwydd. So fi moyn i'r gair penblwydd fod yn underlined. Ych chi'n gweld fan hyn, mae yna linell wedi ymddangos o dan o fe. Ond beth sy'n digwydd os dwi'n symud y tag gorffenedig yna i ddiwedd y llinell? Wel, mae'r holl linell yn sydyn reit gyda llinell o dan o fe. Beth yw CSS? Dyma beth sy'n ychwanegu'r ochr ddylunio i'r cod. Byddwch chi'n gweld fan hyn ar y tab CSS bod y cefndir yn wyn a bod y lliw yn ddu. Nawr, beth sy'n gweld sy'n newid y lliw i goch. Byddwch chi'n gweld yn syth bod yr text yn newid i liw coch. Beth am ni newid yr cefndir? Newn ni roi hwnna mewn llwyd. A sydyn reit, mae'n mynd yn eitha anialladwy. Felly beth am ni newid y testyn ôl i wyn? Felly chi'n defnyddio enwau y lliwiau mwyn newid y lliw. Felly chi'n gweld bod HTML a CSS yn ei hanfod yn bethau eitha syml mwyn sgwennu cwpl o frawddegau. Dyma sut i chi'n neud e. Yn yr gwersi i ddod, ni'n mynd i edrych ar sut i greu carden penblwydd yn defnyddio HTML a CSS. Felly ewn ni ati i wneud hwnna yn y wers nesaf.